Dan saya di sini sudah sediakan yaitu filter dari full pump yang baru. Untuk cara mengganti filter full pump di sini ada baut 4 biji. Ini harus dibuka terlebih dahulu. Di sini ditekan. Langsung kemudian ada selang dari full pump di sini. Ini tinggi dibuka saja dengan cara ditekan kemudian diangkat. Kemudian langsung ini di sini harus hati-hati. Ya, jadi di sini ada penahan harus di mungkin sedikit kemudian dilepas. Oke. Selanjutnya yaitu buka baut tempatnya. Selanjutnya ini diangkat pelan-pelan. Ya, dengan cara langsung saja diangkat. Sobat bisa belajar bila mengalami hal yang sama dan kemudian lakukan dengan cara seperti ini. Ya. Untuk mengganti sangat mudah dengan cara seperti ini. Sini ditekan kemudian diputar ke kanan. Ya. Seperti ini dan saya sudah siapkan yang baru. Jadi untuk proses penggantiannya sangat mudah. Untuk yang baru di sini ada karet. Dan di sini untuk yang lama karetnya ini. Ya. Ini kemudian gunakan yaitu karet yang baru seperti ini. Masih menempel pada kampas yang baru ataupun disebut juga yaitu filter full pump. Ini langsung saja dipasang dengan cara seperti ini. Diputar nanti ini posisi harus dimasukkan terlebih dahulu. Kemudian itu diputar ke kiri. Ya, sampai bunyi ceklok berarti sudah masuk ke dudukannya. Kemudian langsung saja dimasukkan. Oke sobat, langsung saja ini saya masukkan. Ini pelan-pelan ya sobat. Dalam berganti sendiri dengan cara seperti ini sobat. Kemudian pelahan pelan-pelan dan dipastikan jangan sampai rusak pada bagian filter yang baru dan full pump-nya. Ya, seperti ini. Kemudian langsung saja dipasang penahannya. Oke, untuk selanjutnya di sini dipasang kembali soketnya, tinggal langsung dicolok, ya, langsung dimasukin. Kemudian yang ini juga langsung saja dimasukin terlebih dahulu, tapi ini harus masuk, ini harus di dalam dada ada di sebelah sini. Harus hati-hati bila tidak pas nanti berakibat bisa fatal. Ini di sini harus diungkit sedikit. Seperti ini. Oke, selanjutnya ini harus dipasang dengan cara seperti ini. Jadi yang ada tonjolan klip untuk kuncinya ada di sebelah sini. Langsung dipegang.
untuk tutorial kali ini, cara mengganti pampers ataupun filter full pump sudah selesai. Semoga bermanfaat.